Kalau ada busa-busa seperti ini, kita bisa angkat, ya. Supaya kuahnya tetap bening, tetap bersih, ya. Supaya kuahnya tetap bersih, kita angkat pakai sendok. Kuah-kuahnya, uh, busa-busanya, ya. Lagi di Nora Kitchen, apa kabar semuanya? Harapan saya, semuanya dalam keadaan baik, dalam keadaan sehat, dan dalam lindungan Tuhan. Hari ini, saya mau masak satu menu yang mudah pastinya dan yang sehat. Apa itu? Saya mau masak sup tulang babi. Apa saja bahan-bahannya? Yang pertama, ada daging tulang babi. Lalu ada makaroni, ada wortel, ada daun salam, serai, batang daun bawang ya, bawang putih, bawang merah, jahe, dan kapulaga. Lalu ada pala, bunga lawang, cengkeh, dan kayu manis, ada lada bubuk, kaldu sapi, dan garam. Kita langsung aja ke cara pembuatannya. Yang pertama-tama, ini dagingnya sudah saya cuci bersih dan sudah direbus bersama bunga lawang untuk menghilangkan bau langu. Untuk lengkapnya, boleh dilihat di video-video saya sebelumnya ya, yang video-video uh, masak daging ya. Saya sudah kasih tahu di situ. Sekarang kita mau langsung saja ke cara pembuatannya. Yang pertama-tama kita didihkan air. Ini saya pakai 2 liter air. Kita mau langsung masukkan terlebih dahulu. Uh, daging dan bumbu-bumbu yang dicemplung ya Setelah airnya mendidih seperti ini Kita masukkan semua tulang-tulangnya Ini tulangnya masih ada daging-dagingnya Bagi teman-teman yang kalau tidak makan daging babi Boleh diganti dengan tulang sapi ya Lalu kita mau masukkan serai daun salam jahe ini kapulaga saya pakai lima aja kapulaganya lalu bunga lawang kayu manis pala dan cengkeh ya kita masukkan semuanya sambil kita rebus dagingnya kita rebus sampai dagingnya empuk ini kebetulan dagingnya nggak lama empuknya daging muda jadi pastikan dagingnya harus yang muda ya kita rebus sampai dagingnya empuk kita biarkan sambil menunggu dagingnya empuk kita bisa mempersiapkan bahan-bahan lainnya ya nah, saya mau haluskan bawang merah dan bawang putihnya kalau ada busa-busa seperti ini kita bisa angkat ya supaya kuahnya tetap bening tetap bersih ya supaya tetap bersih kita angkat pakai sendok uh, busa busanya ya nah, kita biarkan dulu sampai uh, dagingnya empuk ya dan kaldu kaldunya keluar apinya kita kecilkan ya setelah kaldunya sudah keluar kita mau masukkan bawang merah dan bawang putih yang tadi digiling ya ini rempah-rempahnya sebagian saya sudah keluarin biar rasanya itu rasa rempah-rempahnya itu nggak usah terlalu strong ya biar kaldunya tuh benar-benar berasa nih tadi bawang merah dan bawang putih yang saya blender ya Karena hari ini uh, bawang merah dan bawang putihnya Tidak saya tumis ya Lalu masukkan wortel nah, Kita mau Masukkan garam ya Biar uh, garam sama Lada bubuknya itu meresap ke dalam daging ya garam sama lada bubuknya aja dulu jadi kalau kurang kita akan tambahkan pas setelah taruh dikasih kayu sapi ya aduk sebentar Jadi ini kalau teman-teman lihat kaldunya jadi lebih kental dan tidak bening ya karena bawang putihnya dan bawang merah tidak saya goreng langsung saya masukkan. Itu juga salah satu tips misalnya teman-teman punya daging yang uh, kalau sudah dihilangin baunya atau udah terlalu lama disimpan di kulkas, teman-teman bisa uh, tambahin dengan Rempah-rempah yang tidak usah digoreng lagi Tapi langsung saja Kita biarkan sampai mendidih dulu sebentar Lalu nanti kita akan Masukkan makaroni Kenapa? Ini salah satu tips Kalau teman-teman yang menggunakan makaroni Dalam sup Jangan uh, masukkan makaroni di awal ya Pastikan makaroni di paling akhir Karena makaroni kita akan Masaknya sebentar saja Dan makaroni juga akan matang Dengan proses air yang panas Ya, jadi biar makaroninya tidak lembek. Yang paling utama adalah dagingnya harus lembut ya, jadi bisa dimakan gitu. Ini sudah cukup empuk ya dagingnya. Kita biarkan mendidih sebentar biar wortelnya setengah matang, baru kita masukkan makaroni. Ini wortelnya sudah setengah matang, ini saya mau masukkan makaroninya. Saya sambil, ini saya mau kurangi, uh, mau keluarin serainya ya. Saya mau keluarin serainya, karena sudah cukup. Kita tinggal proses pematangan saja. Juga ada daun salam ya, yang saya sambil aduk, saya keluarin serai dan daun salamnya ya. Kita tunggu sebentar sampai makaroninya sedikit lembut. Sekarang kita mau masukkan kaldu bubuknya. Ini kuahnya kental. Kita mau sedikit koreksi rasa ya, kalau masih ada yang kurang, sini kita akan tambahkan. Nah, kita tunggu sebentar sampai makaroninya sedikit matang ya. Bagi teman-teman yang suka akan sop sopan. Saya punya sop makaroni bayam merah. Teman-teman bisa lihat di situ ada resep-resepnya juga. Juga bagi teman-teman yang suka dengan sop sop daging ada sop brandy bone, ada sop ikan gurame. Teman-teman silahkan mampir. Di situ ada resep-resepnya yang mudah juga disertai dengan tips-tips ya dan dijamin rasanya enak Mudah-mudahan bisa menjadi referensi bagi teman-teman ya. Kalau sop tulang, teman-teman kalau masak sop tulang babi, pastikan agar dagingnya benar-benar baru ya, supaya mengurangi bau dari daging sendiri dan juga rasanya tetap segar. Ini kita mau lihat wortelnya sudah lumayan. Kita lihat makaroninya ya. Sedikit lagi ya, kita tunggu sampai biar tekstur makaroninya setengah matang. Sedikit lagi. Kalau nah, sudah seperti ini, ini makaroninya sudah mateng setengah matang ya. Tidak terlalu lembek teksturnya. Kita langsung memasukkan daun bawang, batang bawang ya. Ini tapi saya iris kecil-kecil. Kalau teman-teman di rumah punya daun seledri, silakan pakai daun seledri ya. Sudah seperti ini dan kita mau matikan kompornya. Kita mau plating. Ini dia hasilnya, sup tulang babi. Resepnya mudah, gampang dan yang pasti enak. Bagi teman-teman yang suka dengan resep-resep daging, teman-teman silahkan masuk ke playlist saya. Situ ada resep, -resep ada resep sup brandy bone, ada resep babi kecap. Ada resep babi masak asam dan juga ada resep-resep sop-sop yang lain seperti sop ikan dan sayur-sayuran ada di situ semua, teman-teman tinggal lihat di playlist. Semoga resep-resep dari saya bermanfaat bagi teman-teman. Bagi teman-teman yang baru masuk ke channel saya, saya ucapkan selamat datang. Jangan lupa tekan like, komen dan subscribe juga tak bunyikan tanda loncengnya biar teman-teman terus dapat notifikasi Terbaru dari saya, sampai jumpa di video-video saya berikutnya. Tetap sehat, tetap semangat, dan God bless you. Bye!